وانا دومي هي لعب قايد الغزلان. وانا دومي هي لعب قايد الغزلان. وانا دومي هي لعب قايد الغزلان. انا دومي Ah, hai semua, selamat datang ngagai VT Channel. Ah, lama dah aku nak update aku empu channel. Ah, laban aku uh, bingung, bingung bah ngagak konten bekeni ba aku empu channel tu. Kak ngagak konten drama. Bala kaban mayuh ga busy ngau pengawa derimpu. Ku kadang pun busy ngau pengawa derimpu maya ujung minggu deh. Uh, ni ke sida ya ka spend time ngau keluarga sida ya, spend time ngau pangan sida ya, bahagia bala kaban ku ditu. Aku ja meh ke single. Tapi nang awak baka ke sehari tu aku deka bekongsi ke sigi cerita ngau kita iya nya kisah seram. Okey, kisah seram tu ukai ba Sarawak, ukai ba Malaysia, ukai mega ba nama nya ba Jepun, ba Korea, ba China, ba Thailand, ba Vietnam dini lah. Tapi kisah seram tu iya sangat luar biasa iya nya terjadi ba Kuwait Arab din, ba menua Arab din kisah seram tu. Okey. Um, so tanpa berlengah berlengahkan masa lagi kitai start enggau cherita seram kitai tu. Kisah nyata ka tusi ku tu terjadi ba menua Arab Kuwait din iya nya orang ke mengalami kisah seram nya bernama Nora Al-Takaka. Nora Al-Takaka tu iya seorang penyanyi, penyanyi ba sebuah majlis perkahwinan. Iya selalu iya ngemai lagu klasik-klasik orang Arab. Aaa nya di samping iya ngemai lagu nya iya bisi juga orang ke backup iya empu music enta deh baka bisi group aaa menebah kompang menubah gendang aaa bisi ga sida bisi ga iya nama nya aaa penyanyi latar belakang iya jadi Nora tu iya main vocal iya empu group nya tadi aaa jadi macam complete lah iya empu nama nya group tu tadi ukai baka sida BTS bukan sida baka Blackpink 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 okay jadi Nora tu iya sangat famous ba menua Arab din ba menua Kuwait din iya sangat famous iya empu level famous nya alai artis ku mena kede laban dini dini event majlis perkahwinan sentiasa bisi mua Nora tu. So macam Nora tu iya uh, artis penghibur majlis perkahwinan orang kaya-kaya nak ngira lah majlis bekeni. Dan nya Nora tu iya sentiasa di book orang. Ah, sentiasa di book orang awal lah. So iya akan set iya empu masa, iya empu tarikh bila iya free. Uh, so iya akan membagi masa uh, maya iya belagu nya untuk acara perkahwinan yang tadi. Akan tetapi Nora secara mengejut ia cancel semua book orang ke udah book iya tadi iya cancel semua iya refund baru duit orang ke bisi membooking iya nya kena iya ngaga persembahan maya hari perkahwinan nya tadi. Semua orang pun terkejut lah meda nama kebuah iya tiba-tiba cancel sedangkan agi aku empu anak ke kawin agi ke semak da hari perkahwinan anak ke anak ku di tiba-tiba di cancel last minute ke tu. So orang pun berasa marah lah berasa nganu ba pedih ati dia semua orang nama hal kebuah Nora atau kakak tu uh, last minute iya cancel semua nama nya uh, event nya. Sampaikan kes Nora atau kakak tu tersebar ba pihak media uh, tersebar macam menjadi hot issue nya tadi nama kebuah uh, Nora tu kak bado menjadi penghibur ba sebuah acara. So orang pun terfikirlah nama kebuah Nora tu uh, kak bado mesti bisi something yang nak betul kan. Semua orang pun akan tertanya-tanya. Aku pun nanti aku bertempat orangnya pun akan tertanya nama kebuah Nora tu betul. Oh, eh nak puas hati lah aku. Ah, kenya lah semua orang akan berfikir berkenyak deh. Jadi mayuh lah bala wartawan, bala pihak media. Tu nama nya uhh tertanya-tanya nama kebuah Nora tu ka badu. So sampaikan sida iya ka interview Nora tapi Nora tu iya nolak nolak semua interview ari wartawan pihak media ka betemu iya. Nora tu macam ka mengurung diri iya enggai orang nemu nama nya apa yang terjadi ngagai iya. Sampaikan bisi siko wartawan tu iya berjaya call ngagai Nora directly lah. Iya madah ngagai Nora iya ka wawancara Nora, iya ka nanya nama kebuah Nora tebadu. Tapi iya bisi tapi iya enda akan ngemai orang lain, iya hanya ngemai diri empu iya aja. Wartawan nya ngemai diri empu iya aja lah betemu ngan Nora tu tadi tapi iya enda akan record secara video just ngena audio aja. Aaa mai nya Nora pun madah diri empu setuju ka betemu enggau wartawan nya. Ok, udah wartawan nya tadi call Nora secara directly lah. So Nora tu tadi pun madah setuju. Da nya takah berapa hari da nya aaa so wartawan tu pun datai ke rumah Nora. Bedia wartawan tu iya terkejut meda. Rumah Nora tu iya macam Nora tu orang kaya, rumah iya besai macam orang pemisik lah. So datai ba pintu tadi wartawan tu ngetuk pintu. Tok tok tok. Okey. Dah nya pintu nya pun tebuka. Buka assistant Nora tu tadi buka pintu ke uhh wartawan tadi lah. So lebuh uhh wartawan tu ka mas dah masuk. Dah masuk ba rumah iya, iya tenyium bau bau kemenyan. Nemu kita bau kemenyan nya. Ku enda kala nyium bau kemenyan ah. Semua idup enda kala. So iya tenyium bau nya tadi lah. Uhh so iya enggau perasan yang kuat lah. Iya just masuk ja, masuk masuk sampaikan uhh assistant Nora tu tadi ngasuh iya ngasuh wartawan nya nganti uhh Nora ba office uhh bisi office ga Nora tu tadi biasalah orang have have udah mayuh show tadi kan. Udah uhh wartawan tu tadi masuk dalam office iya, iya duduk dia wartawan tu terkejut meda dalam bilik uhh office Nora tu mayuh ayat suci Al-Quran uhh telu mayuh ayat suci Al-Quran dia nan nemu lah nama kebuah iya nyimpan telu mayuh ayat suci Al-Quran nya. Hanya untuk bejaga-jaga lah ke nya lah. Fikir tadi think positif deh. So nya tadi Nora pun datai, datai betemu enggau iya. So duduk Nora tadi, Nora tu mening mua wartawan nya enggau mata tetajam. Aa mata tetajam lalu start lah perbicaraan seduai iya tu tadi deh. Jadi start lah wawancara wartawan tu tadi iya madah ke tu lah uhh Puan Nora nama kebuah Puan Nora tu ka badu nyadi seorang penghibur ku iya madah ngagai Nora nya tadi. Puan Nora nya tadi pun balas iya enggau senyuman lalu iya madah ke tu. So dik amai-amai ka nemu ka nama kebuah aku tu ka badu ari belagu, ku iya madah ngagai wartawan nya. Wartawan nya pun madah, Au, aku ka nemu nama kebuah dik badu ari ka belagu tu, ku iya madah ngagai Nora nya tadi deh. Puan Nora tu tadi madah ngagai aku tu, semua utai peda aku mungkin akan di. Tapuk oleh semua orang akan disembunyilah oleh semua orang tapi dik ne akan pechaya enggau nama cherita dipadah aku tu legi, ko Puan Nora madah ngagai wartawan nya. Wartawan tu tadi iya pun cuba untuk meyakinkan untuk mempercayai Puan Nora tu lah laban kan wartawan tu iya selalu ninga kabar angin yang berlegar ba uhh. Umum la ke bangi pasal Puan Nora tu tadi deh. So, iya ka ninga ari mulut Puan Nora nya empu nama cherita sebenar iya. Puan Nora tu pun alu madah ke tu ngagai wartawan nya, Dik anang irau, ku iya. Aku akan ceritakan semua iya ari A to Z nama terjadi ngagai aku. Tapi dik mesti janji enggau aku dik enda ulih menambah cherita tu agi. Kia dik enda ulih menukar jalai cherita tu agi enti ku udah nusi ke dik, ke pun orang agi wartawan nya. Ok, cerita Nora tu bermula bila Nora tu nerima sebuah panggilan, sebuah call lah, call tu tadi uhh ngasuh Nora tu datai untuk belagu ba majlis perkahwinan. So Nora tu tadi sempat menolak lah laban te nya last minute pasal apa ka last minute aku pun ngai last minute ah semua orang pun akan nganu bila last minute ati ka booking dulu lah ah. Kan ai tiber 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 tiber. Okay so Nora tu tadi iya bulih call ari ni tuai orang siko. Okay iya madah iya ka ngasuh Nora tu belagu ba acara perkahwinan anak iya. So Nora tu enggai tetap refuse tetap menolak laban sehari nya bala band iya cuti so uhh iya enda ulih uhh ngachau percutian bala band iya ba laban semua band iya enggau iya pun dah janji satu hari cuti kitai okay kitai berehat lah okay so ini tuai tadi iya enggai iya tetap merayu ngagai Nora tu tadi iya madah ngagai Nora anak ku tu fans enggau dik iya madah ngagai Nora lama iya ka betemu ngan dik iya ka dik belagu jua ba nama nya uhh acara iya tu ba majlis perkahwinan iya tu jadi Nora tu. Aah rasa enggau simpati rasa enggau kesian meh kasih beh laban iya ninga ngetuai nya nyudah merayu ga iya deh so ka penda luluh ga ati tudah Nora tu tadi ka penda call ga iya madah ngagai nama nya bala bala band iya tadi deh madah ke sehari tu malam tu kitai bisi event last minute ulih ka kita malam tu nurun. So bala band iya pun nadai nulak, nadai ulih nulak lah laban uhh kini kini Nora tu iya tetap setia begulai enggau Nora ba sida tu tadi. So sida nerima uhh uhh nama nya event nya tadi. So Nora tu pun madah ngagai ini tuai ne tadi meri alamat ami kami tu lagi ulih kia uhh ke nya lah cerita iya tadi first cerita iya tadi nya. Udah Nora tu tadi berandau enggau ini tuai nya tadi. Event sida tu tadi start pukul 10 au. Event sida ai ke acara perkahwinan start pukul 10. So Nora tu iya bisi rasa macam nak senang ati lah ari bisi rasa macam nak nyamai asai enggau event nya macam bisi benda yang akan berlaku bah. Tapi Nora tu tetap think positif lah iya kerja is kerja lah semua orang semua orang kan ke nya bah kerja is kerja kita mesti ke think positif. Jadi. Aaa Nora enggau bala band nya tadi datai ba tempat nya tadi pukul semilan malam. Dia sida tekejut meda rumah nya tadi rumah besai rumah agam nya mung kita rumah banglo paling besai nya. Aaa jadi penatai sida tu tadi disambut manah oleh keluarga sida tadi lah macam aaa apai apai sida iya indai sida iya disambut manah lah. Aaa so sida iya tadi dibai sida nya. Ngagai ngagai nama nya bilik persalinan dia sida iya ulih nukar baju nukar kostum uhh ke nya lah something ke nya lah nama tukar tukar lah uhh ke nya deh ka mesti ka practice dulu ka okay udah nya uhh tiba tiba bisi siku ne tuai datai ne tuai tu tadi datai kena baju chelum baju chelum ke tak datai ngagai Nora. So, dua iya Nora tadi besalaman. Nora meda mua iya pucat. Mua iya nya pucat. Ti nya bila sida iya besalaman, besalaman ke tu nya, jari netua nya kering baka di mega batu, kering deh. Ti nya kan sida orang Arab tu bila sida iya udah besalam sida selalu kan muah muah bepipi-pipi nya deh. Ha. So bila kulit Nora tadi besentuhan dengan netua nya, Iya rasa macam uhh besisik ba ba kulit ini tuai nya. So ini tuai tadi kita ketemu sapa ini tuai nya lah indai pengantin ika call Nora tadi. Uhh jadi indai indai pengantin tu rasa gembira lah laban Nora tu udah datai udah sanggup ge last minute ge uhh datai ke acara perkahwinan anak tadi. So anak iya pun akan rasa gembira lah meda Nora tu tadi datai dia. Udah ni tuai nya tadi uhh chau lah ari bilin tadi udah besalaman semua udah ngala bala band iya udah belala enggau Nora. So bisi agi segrup bala indu bala bala remaja lah tama tama ngagai bilik nya macam ka betemu enggau Nora lah macam kita tu excited lah betemu enggau idola kita bah. uhh So sida besalaman bekelala enggau Nora uhh rasa excited lah beterima kasih enggau Nora laban. Sanggup datai ngagai nama nya uhh sida empu majlis nya. Ke nya lah uhh something casual talk lah ke nya deh. Bedau sida itu tadi ka keluar ka ngaga perform lah. Siko antara anak buah Nora tu tadi nama iya Syam. Okay Syam tu iya indu au ukai pengkit ukai tumbui. Iya indu ukai laki ga. Nama aja baka Syam tapi iya indu. Okay Syam tu pun sempat iya madah betelai ba pending Nora lah iya madah eh Nora kia aku rasa enda nyamai asai lah kia rasa pelik lah aku meda bala indu nya tadi takut ku meda bala indu nya tadi ke datai nya kia madah ke Nora. So Nora tu pun madah ke tok enggau iya, iya aku pun sama bisi asai baka nya ke Nora tapi apa boleh buat lah dah nama kerja kan kitai terpaksa ngaga lah orang ka kitai belagu ja pun ngaga show ja pun nya ja pun kerja kitai habis nya lagi kitai lalu pulai lah nya lah pikiran nama nya uhh Nora tu lak ke iya menenangkan rasa takut Syam tu tadi deh. Bila sida sida Nora tu tadi enggau band-band iya keluar ba pentas nya ba dia sida iya meda pemesai-mesai dewan nya enda kala-kala iya meda dewan pemesai-mesai nya tu iya rasa macam uhh nya lah nama nya acara perkahwinan paling besai kala digaga iya maya tu ngelama tu ngelama tu iya selalu attend. Wedding tu kecil-kecil lah tapi tu nang besai ba mayuh-mayuh bala mensia ba beratus-ratus rata mensia ba nama nya dewan nya tenempa nyu nyu padah mayuh sangat mayuh sangat grand nama nya baka baka orang kaya nya lah macam perkahwinan orang kaya nya bah deka peda sida nya. Kemeriahan majlis nya tadi kan sida iya pun bisi perasan lah bisi perasan benda yang pelik. Ba pengantin, okay contoh iya baka pengantin lelaki nya tadi, iya ngena baju pengantin iya ke ukai baka style selalu kena sida iya baka zaman moden kan Arab kan moden zaman moden da nya zaman baju kena pengantin lelaki nya zaman Uzma Maniah ke taun berapa berapa taun dan dan aku enda nemu lah. Da nya indu pengantin indu ngena uhh baju gaun chelum. uhh da nya bisi belian, belian batu-batu belian dekat ba iya empu uhh gaun tadi. Da nya something ge benda yang pelik uhh ba pelamin uhh pengantin nya uhh dini sida iya meda uhh ba belakang pengantin empu pelamin nya bisi sigi patung macam patung nya pala mensia lah pala mensia uhh da nya patung nya iya macam ternganga mun kita buka mulut nya aaa nya deh uhh so. Dia dalam dia pengantin diku nya duduk uhh selalu nya enti nama nya uhh acara perkahwinan orang lain selalu nya duduk beluar ne. So aku ulih meda orang lain orang dia orang ujung nya orang tisi tisi ku ulih meda tapi duai enda duai dalam nyawa patung tadi so duai macam ku aja lah. Ka meda kin enda ulih ka meda kin ulih. Nya duai pun macam meda diri empu pangan diri aja lah meda ke depan nya. Tapi duai bila duai duduk dalam patung nya seduai iya just uhh alu mandang alu meda straight ja alu macam meda lurus ja bah uhh macam kosong ja pandangan seduai iya. So ke nya lah benda yang pelik yang diperasan oleh sida Nora tu tadi deh. Bila sida iya udah perform untuk lagu yang pertama so sida iya keluar ari pentas tadi sida Nora tu keluar ari pentas. So tama agi bilik persalinan. So Nora tu tadi iya bisi asai pening-pening lah, bisi asai pedih pala. uhh So bila iya dalam bilik persalinan nya tadi tambah mega enggau bala bala band iya iya ke nama nya ragak da nya bedau agi bala orang beluar agi ragak. So iya pun ka ngiga tempat lain lah untuk berehat ba so Nora tu ngagai tingkat dua. Tingkat dua ba atas nya deh iya niki tangga iya niki tangga. Maya Nora tu udah niki Ba dah datai ba tingkat dua enta deh, dia iya meda kawasan dia sangat sunyi, sangat sunyi baka ne adu orang sunyi. Da nya iya nyium bau, bau debu nemu kita bau debu iya ke lama lama nya bau tempat yang ke lama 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 nyudah kelia munya ke nya bau te dia deh. Tapi laban Nora Nora tu iya enda kiroh te nya iya think positif iya pun bejalai aja ngiga bilik nua iya. uhh untuk berehat lah untuk berehat sebentar lah bayar pedih pala tadi deh. Iya tetemu ke siti bilik, bilik tu enda dikunchi enggau rapat lah iya ketuk tu pintu nya ketuk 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 iya tu nya uhh bila iya nyebut sesuatu nadai utai nyalam nadai utai nyaut iya ari dalam nya lah. So iya masuk aja tapi bila iya masuk nya tadi iya rasa macam terkejut lah meda uhh perabot ba dalam bilik nya perabot lama lama nemu kita perabot lama lama iya ke. Ke kendini aku pun dah nemu. Ka menggambarkan perabot lama-lama nya tapi ku ulih ulih meda ulih imagine ke ni perabot lama-lama nya. Dek Nora pun lalu galik ngalik kediri empu ba atas katil nya tadi. Iya pun sempat tinduk laban iya ka relax untuk iya empu pedih pala tadi deh. So di samping iya tinduk tadi iya sempat jua iya nama nya uhh bermimpi buruk uhh maya nya uhh di mana uhh dini iya empu mimpi nya tadi uhh iya meda kelibat indu ngena baju ngena baju gaun warna chelum enggau mua iya hodoh la. uhh Ba dalam mimpi nya iya meda indu nya ba depan iya mula-mula udah nya terus lenyau tiba-tiba bila iya nulih ke belakang iya meda indu nya baru. Indu nya lalu terus teriak ba depan mua iya. Udah iya nya tadi iya pun lalu tedani lalu tedani diri empu uhh udah iya meda mimpi nya tadi. Udah nulih tu tedani tadi iya. uhh sempat meda pintu bilik nya kena maya iya masuk tadi iya enda ngunchi pintu nya bilak ke telenga deh tapi iya tekejung meda pintu nya ditutup ditutup so bila iya nuju ga pintu nyin pintu nya lalu kunchi bah tekunchi ari luar enda nemu dini tekunchi lah. Nya iya bisi merasa sesuatu ba belakang iya merasa sesuatu belakang iya bila iya menoleh ke belakang bila iya menoleh ke belakang tiba-tiba iya meda. Kelibat indu ke dalam mimpi tadi ba belakang iya. Iya alu mejam ke mata ngarap ke nama nya antu nya enda ngachau iya. Pejam meh mata. Dah nya iya slowly slowly iya muka mata iya, iya muka kunchi nya baru ulih. Dah nya iya pun aru alu keluar ari bilik nya tadi. Keluar ari bilik tinduk nya tadi tiba-tiba iya bisi meda anemit. Iya bisi meda anak mit tu belari, belari. Dah nya anak mit nya belari nuju iya. Belari nuju iya, dah dah kunyung ngelesek bulu kunyung ngelesek. Belari nuju iya. So, heran lah Nora tu nama kebuah nama nya bisi anak mit tiba-tiba dia tu. Dah lah baru udah meda antu ku dia tadi. Eh tiba iya. Dah nya. So, dah nya iya meda anak mit tu tadi berhenti ba sigi tempat ba depan tangga. Lalu anak mit nya niki ngagai tingkat tiga kin. So Nora tentu dari pun nama nya uhh uhh menim bisi timbul perasaan ingin tahu lah ingin explore munyi ku orang. Lalu nitih ka nemik enta tadi iya. Titih ka nemik enta tadi. Udah nitih ka nemik enta tadi datai bedin uhh iya lalu ngagai meda anak mit nya agi. Sedangkan iya udah nitih nemik enta tadi. Iya lalu ngagai meda anak mit nya agi. Udah Nora tu tadi datai ba tingkat satu tingkat tiga uhh tingkat tiga tu tadi udah meda anak mit nya dia. Dia meda benda yang pelik agi lah yang meda tingkat tiga tu macam uhh buruk sangat buruk baka bisi dinding pecah lantai pecah nama nya macam enda dikena lah enda diintu manah macam benda buruk nya uhh ti nya tadi bila nura tu ka nurun ke baruh tiba tiba iya bisi ninga anemia ti ketawa bisi ninga anemia ketawa. Nya pusing baru iya meda en tadi. Iya bisi meda anak mit en tadi bediri ba depan siti bilik. Dia iya meda en tadi. So Nora tu pun nuju ngagai anak mit nya enggau rasa iya penuh berani lah Nora tu tadi. Da nya iya meda anak mit nya masuk ngagai bilik nyin lalu kunchi bah. So da nya tadi bila Nora tu tadi udah kia udah depan pintu nya Nora tu pun ka buka pintu tadi. Pintu nya pun tekunchi di dalam da nya Nora pun ngetuk pintu nya. Tapi pintu nya enda dibuka ulih nembiak tadi. So enda ke Nora aja lah tadi lak ke jai lantak lah dik tu tadi nama nya dik ka dalam bilik nya lantak tu ka nurun ke baruh tadi. So maya Nora tu tadi dah ka nurun tangga tiba-tiba bisi orang ngau kia. Nora. Nora. Udah Nora tu tadi uhh bela lah iya ninga ke nembiak tadi iya ngiruh ka nembiak pasal nembiak tadi. So iya nurun tangga. Maya nurun tangga nya bisi sesuatu terjadi ngagai Nora nya tadi. Iya alu teterap macam bisi orang migai kaki iya lah. Denya di samping iya tadi maya iya teterap tadi iya bisi kena gangguan mimit lah kena gangguan macam bisi orang bebisik enggau Nora tu tadi. So bila Nora tu ninga bisikan nya Nora tu alu terus belari ngagai bilik persalinan dini iya betemu enggau bala band-band tadi deh. Bila iya datai ba bilik band nya tadi bilik persalinan nya tadi. Iya meda bala band iya macam bekerumun lah bekerumun tadi macam bisi sesuatu terjadi lah. Iya meda Syam, Syam tu tadi anak buah tadi uhh nyabak. So iya nanya nama kebuah deh nyabak Syam, nama kebuah deh nyabak. uhh aku tu tadi ngiga dek ko Syam madah agi aku tu tadi ngiga dek laban nama nya show kitai ka start deh nya uhh. Bila show dah start, dia nadai, aku terpaksa ngiga dia ke atas kin tadi. So Syam tu tadi ngiga ke atas kin. Ngiga Nora ke atas kin. Dini maya no Syam tu ngiga Nora tu bisi terjadi sesuatu ba Syam tu. So Syam tu niki ke atas, iya ngagai tingkat dua. Aaa bila iya datai ba tingkat dua nya iya bisi ninga suara Nora. Baka suara Nora, Nora belagu nya ba siti bilik nya. So. Aaa Syam tu pun terus nuju ngagai bilik nya, bilik ke dinga entari nya. Bila Syam tu muka pintu nya, dia iya meda bilik nya kusung. Nemi petang nadai orang dalam bilik nya. So Syam tu pun terus tutup aja pintu nya. Denya bila iya ka menoleh, bila iya ka aaa menoleh lah menoleh ke nya deh, iya tiba-tiba bisi meda. uhh macam tepeda ke lembaga, lembaga chelum nya deh. Lembaga chelum nya. Beteluk beteluk lembaga chelum nya dia tepeda ke nya lembaga nya. Udah Syam nya tadi tepeda ke sesuatu lembaga nya ba teluk nyin. So kaki Syam tu macam tiba-tiba melangkah ngagai lembaga nya tadi. Lembaga ke beteluk nya tiba-tiba melangkah. Ti nya tiba-tiba lembaga nya terus. Sup! Ba depan mata Syam nya. Lalu lah Syam tu tadi menggigil ketakutan lah lalu nyabak. Dah nya iya lalu lari, lari ngagai tangga nya tiba-tiba bisi asai bisi orang ngejuk ke iya tadi deh. Dah nya Syam pun angkat lalu macam ngering ke semengat lah ngelaban te nya bah. Tiba-tiba iya terserempak enggau siku laki besai. Macam sesosok besai lah. Dah nya iya utai nya orang nya nganu iya. Nama dini ke atas? Ku orang nya madah iya. Aku tu teringat ka kaban ku Nora ku iya. Ka gila ani ke atas gate deh ku orang nya nganu iya. So iya terus pulai ngagai bilik persalinan Nora eh bukan Nora salah. Syam tu terus pulai ngagai bilik persalinan nya. Udah Nora tu tadi meda Syam tu nyabat tadi lalu lah Syam tu madah ngagai Nora. Iya madah aram Nora kita pulai ku iya asai ka ati ku tu enda nyamai amat meda tempat tu ku iya. Uh, takut ku meda tempat tu, pelik tempat tu. Kia madah ngagai Nora. So Nora tu pun coba menenangkan Syam tu yang madah ke tu ngagai Nora. Eh yang madah ke tu ngagai Syam. Uh, umbas kia kita agi bisi pengawa kia agi bisi belagu agi tu kia think positif ja kitai kia uh, anang mayuh terfikir ke Nora madah ke sida ya. Eh, sida ya pun lalu keluar ari bilik persalinan nya, sida ya pun start enggau sida empu belagu. Jam enda tepat pukul 12 tengah malam, semakin larut malam semakin mayuh orang datai, datai ngagai pesta aaa datai ngagai acara perkahwinan nya. Sida berada tengah-tengah, ni ke sida ke belagu nya enda dinga agi suara sida ke belagu nya teh. Nyu orang di sekeliling sida nya ika macam Menenggelamkan suara sida iya ke belagu nya tadi. Ni ke suara sida iya ke nentu manah nyu baka suara garau raguk ke nya tadi suara ke eh nemu lah baka suara antu ke nya ke lalu raguk mimit nya. Dan nya uhh sida iya pun just main nama nya main instrumen nya aja nyu nak belagu ke. Sida iya pun nyu ulih belagu ke laban sida iya takut. Takut enggau nama nya uhh sida iya ke bedia tadi. Laban orang bedia nyu macam ni ke indu bala betanda betanda gila gila nya sampai kan sida tepeda ke indu nya ngena kain tekerisik iya empu kain nya tadi deh. Dia sida iya meda kaki indu nya ukai baka kaki model kaki iya kaki kambin dibalut enggau nama nya uhh bulu. Dia sida iya nyu rasa macam takut amat amat sida iya. Sampai kan sida iya empu kawan tadi ke nama Syam nya luput. Tapi sida tetap tetap sida iya nama nya meneruskan enggau persembahan sida nya menghibur orang ba dia tadi. Utai dempa sida dia pun ukai baka utai dempa kitai mensia nadai asi, nadai sayur, nadai buah. Terempa sida iya semua dagin. Kitai pun enda nemu lah dagin nama angka dagin mensia kini kitai pun enda nemu lah. Bila sida iya udah habis ngaga persembahan tadi, dia sida iya lalu begaut ngemai Syam ke luput tadi bai ngagai bilik persalinan. So dalam bilik persalinan tadi Syam lalu ngeleda lalu madah ngagai sida iya lalu lalu madah ngagai Nora iya enda ulih agi enda ulih agi iya meda utai pekenya kia. Nama kita enda perasan ka nya. Utai ke peda kita tadi nya ga Nora madah ke iya. Sabar ke iya. Aku pun asai ka lari tu ke iya tapi apa boleh buat ke iya enti kitai lari ke lagi ngai ke bisi apa nama terjadi. Kitai nganti azan subuh pagi lagi baru kitai lari. Ko Nora madah ke sida iya. Nora pun alu madah nama nya uhh ketu ngagai Syam uhh enda ngawa ke Syam ke Nora dia lagi duduk sepiak ku aja. Dia lagi duduk sepiak ku aja dek anang mending sida iya. Lak ke aku aja mending sida iya. Mata dek tunduk ke baruh aja anang mending sida iya. So Syam pun besetuju enggau jaku Nora tadi so sida iya pun alu keluar. Keluar baru belagu baru. Tapi masa sida iya dalam pentas ne tadi. Sida iya just main gendang ja sambil nama nya uhh main kumpang main jari tu bejalai ja tapi mata tu ke baruh ngai mending sida iya laban sida iya nyudah kelalu takut. Ji kita bayangkan kita tengah-tengah tengah-tengah da nya bekeliling kita nya enggau ratusan antu, antu ke betuping ke mensia magang nya uhh so then tadi uhh lagu sida iya pun nyu enda sedap ge macam. uhh suara orang dalam nya nyu makin makin besai agi ari suara sida ke belagu nya. Sida iya pun nyungah belagu sida just main main gendang aja sida iya. Sampai lah sigi momen tu tadi azan subuh nya tadi alu bebunyi. uhh Semua orang bedia alu nak bebunyi magang kan tiba tiba raga raga iya tiba tiba alu senyap. Semua mata orang ke dia tadi alu merening sida iya ke uhh tengah-tengah tadi alu merening sida Nora tadi enggau band-band iya tadi. Sambil mulut sida tebuka baka ka makai sida iya baka ka nerekam sida iya deh. So nya lah saat-saat sida iya ulih lari. Sida iya tadi enda ulih bergerak laban azan tengah bekumandang so sida iya enda ulih bergerak sida pun sida Nora pun alu terus lari. Lari enggau beteriak. Da nya bila maya sida keluar ari rumah nya. Dia Nora malik baru ke belakang. Dia Nora tepeda ka rumah tadi. Rumah buruk. Rumah besai buruk. Buruk rumah nya. Da nya sida bisi tepeda ka siku laki mensia lah laki nya tadi. Nyelamat ka sida iya lah madah ka nama kita kitu kia tu rumah buruk tu nama pengawa kita kitu ku aaa laki nya madah ngagai Nora nya tadi. Da nya tadi aaa udah habis cherita sida nya tadi. uhh pengidup Syam, Syam tadi anak buah Noran tadi nyu enda baka sebedau nya. Syam tu iya selalu diganggu, diganggu oleh uhh lembaga ke ngachau iya bebilik maya beti kedua nya. Da nya uhh takah beberapa bulan da nya Nora tu bisi nerima panggilan madah ke Syam tu udah mati. Aaa Syam udah mati. Maybe iya terlalu aaa stress enggau gangguan lembaga nya bah. So bila sida datai ngagai aaa pengebumian aaa Syam tadi dia Nora bisi tepeda ke utai nyelai baru. Nora tu tepeda ke indai pengantin indu tadi ba majlis pengebumian Syam nya tadi. Aaa. So jadi cerita nya tadi nangka nya aja uhh enti bisi cerita lain akan ku tusi baru ila. So enti kita dia bala peninga enti kita bisi cerita seram ka dikongsi ngagai bala peninga ke lain kita mega tau email kita empu cerita secara detail uhh ngagai email ku lah lagi ku nyimpan uhh email ku ba description box dia. Okay guys, uh, so nangga tu aja. Uh, ingat kita berjumpa lagi. Okay, bye bye.